Molweni kwakhona, sithanda ubulisa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndingumzalwane uNebe. Namhlanje sizawufumana izwi lethu sikhuthazane ngamazwi akwincwadi kaYohane chapter 2. Sizawufunda usuka ku-verse 5 uyotsho ku-verse 11. Incwadi kaYohane chapter 2 verse 5 from verse 5 to 11. Masifundeni ke, in fact masiqaleni enhloko, masiqaleni ku-1. Ithi kwathi ngomhla wesithathu kwabakho umtshato eKana kwelaseGalili, ekho nonina kaYesu. UYesu nabafundi bakhe babemenyiwe nabo kulo mtshato. Yakuphela iwayini, unina kaYesu wathi kuye, baphelelwe yiwayini. Wathi kuye uYesu, mama, khawuyeke, ixesha lam alikafiki. Waza unina wathi kwizixaka zakhe, kwenzeni konke anixelelayo. Apho ke kwakukho imiphanda yelitye emithandathu eyayisetyenziswa ngamaJuda kwisiko lawo lokuhlambulula. Umphanda ngamnye wawumkhulu kangangokuba wawungena iilitha ezimalunga nama-90 ukuya kwi-100, 90 to 100. Ezinye ii-versions ze-English zithi 80 to 120, but that's not a problem. UYesu ke wathi kwizixaka, zalisani ke imiphanda ngamanzi. Izixaka zayizalisa. Wathi kuzo, yikhani ngoku niyise kwinjoli. Abanye bathi ngu-master of ceremonies or i-program director. Zenjenjalo ke yaza injoli yawangcamla amanzi ajikwe abayiwayini, koko ingazi apho ivela khona iwayini le. Yayizizicaka kuphela ezazisazi kuba ayekhiwe zizo la manzi. Injoli ke yambiza umyeni yathi kuye, idla ngokukhutshwa kuqala iwayini elungileyo, kuthi zakuba zisele zanela iindwendwe, kukhutshwe enganeno. Kodwa wena uyigcine kwada kwangoku eyona wayini ilungileyo. Lo mqondiso wakhe wokuqala uYesu wawenza eKana kwelaseGalili, ebonakalisa ubungangamsha bakhe, baze abafundi bakhe bakholwa kuye. Uverse 11 uthi ke bavelisa umqondiso lo wokuqala wayenzayo uYesu, wawuvelisa ubungangamsha bakhe. After sewenzile, abafundi bakhe bakholwa nguye. Inkosi isikele ufunda kwezwi layo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Apho sifunda khona ke, bantu benkosi, iBhayibhile before that uYesu ebehamba ebiza abafundi, wabiza uPhilip, wabiza uNathaniel. Kodwa ke namhlanje iBhayibhile kule ndawo esiyifundayo baya eKana yaseGalili. Kwakunomtshato eKana yaseGalili. Now i-importance ke yeKana neGalili kukuthi ibizindawo ezincinci, or the fact that it's not important, ukuthi ibizindawo ezincinci ezingabalulekanga, ezingathathwa njengeendawo ezi-serious. But uYesu Kristu ngokunokwakhe nje usebenzisa neyiphi na indawo. Akangomkhethi wabantu, akangomkhethi wendawo. Nendawo yakho encinci, nam wandikhupha ndisedimbaza, indawo ebidelelekile, indawo ibisaziwa ngezinto ezininzi ezingekho rongo, but wakwazi ukhupha mna ndaba ngumntana wakhe, ndabizwa ngokuthi ndingumntana kaYesu Kristu. So ithi iBhayibhile ke uYesu nabafundi bakhe bamenyiwe kulo mtshato oseKana. iBhayibhile yasichazela ke, ithi kusenjalo besahleli, ithi nomama wakhe uYesu wayekhona kulo mtshato kwelaseGalili. Yaphela iwayini besemtshatweni. Now imitshato yamaJuda ke iwayini
bekuyeyona nto ebingafanelekanga into yoba ingaphela. Ngamanye amagama kwaJuda awuphelelanga umtshato ngaphandle kwewayini. Ndiyacinga into yoba kuyafana nemitshato yethu nemigidi yethu. Uba ngabe inyama ayikho emgidini, loo mgidi lewo or loo mtshato lowo uthathwa ngokuthi ufeyilile. Now imagine emgidini wakho kubhizi abantu bahleli, uthi xa utsheka wena ubona into yoba inyama iphelile, kuvele kube khona umntu, whether ngumntu wefemeli or ifriend yakho or si-stranger ongasaziyo, xa inothisa laa into yoba inyama iyaphela avele aphume aye e-KFC or Nando's or kuphi iPetros, zonke ezi ndawo ze-takeaways, abuye ephethe amabhakethi wenyama asave i-situation. How would you feel? That's exactly what uYesu Kristu did. uYesu Kristu kusenjalo, umama wakhe siza kuYesu esithi, heyi mani abantu baphelelwe yiwayini. Uthi uYesu kuye, mama, ithi ke eye-English, dear woman. Indlela ke awayembiza ngayo, like most of us mhlawumbi ngamanye amaxesha sifuna uthatha ngathi uyamdelela, ithi ngokwesiko lakhona, udear woman meant respect. Umama meant respect. Nabanye abawuphilisayo uYesu wayesithi dear woman, meaning he was respecting aba bantu. Uthi alikafiki ixesha lam, undifuna ntoni? Because uYesu Kristu wayeneschedule sakhe, wayenendlela afuna usebenza ngayo, izinto engafaniyo nabantu. So wafeel ukuthi ixesha lakhe alikafiki lokwenza whatever wayeplane uzoyenza emhlabeni. However, and especially ukufa. So ithi iBhayibhile ke, anyway, wayibiza imiphanda, iinkonkxa ezazinkulu zingena boma-100 liters zamanzi. Ezi nkonkxa, ithi iBhayibhile, siyibambe le ndawo, bezisetyenziswa ngamaJuda kudala ukuhlambulula, bebelisebenzisa ezisiko nesithethe nee-traditions zabo ezokuzihlamba, behlamba izandla, behlamba iinyawo, zonke izinto ebezingcolile emzimbeni. But uYesu Kristu, ngoba kwenye indawo kuMatthew nakuLuke nakuMarko uyathetha uthi andizange uzowutshintsha imithetho yenu. Siyathanda ke thina bantu bamnyama sithi akazange uzowutshintsha amasiko. It's okay even if injalo. Uthi ndizowuyenza ukuthi imithetho yenu, kumaJuda ke wayethetha nge-first 5 books of the Bible, laa nto bathi yi-Pentateuch, imithetho kaMoses. Uthi andizange uzoyitshintsha, kodwa ndizoyigcwalisela, ndizokwenza ukuthi ibe ngendlela efuneka ngayo. Nale miphanda akazange ayichitha, azange ayilahle. Wathi kubo, fakani amanzi, afakwa amanzi. Wathi thathani niyonika u-MC, uMaster of Ceremonies. Lo Master of Ceremonies in this case ke ibingenguye lo mangaphambili o-engage abantu, ohambisa izitya ngolo hlobo. Yena umsebenzi wakhe yayithi make sure ukuthi wonke umuntu uyatya, wonke umuntu uyasela izinto eziselwayo, iprogram ihamba ngendlela efanelekileyo and so xa ebona into yoba yemani iwayini iyaphela, wabiza umyeni. In fact, ithi iBhayibhile setshilo wathi mayisiwe kuye uYesu Kristu. Xa yeyithesta wambiza umyeni, igroom, ngoba kwaJuda umyeni, lo ozolobola, lo otshatayo, ibingumsebenzi wakhe uthi make sure inyama yanele if use-Afrika. But kwaJuda uthi make sure iwayini ikhona. It was a shame ukuphela kwewayini kuleya ndawo. And if umtshato wakho uhambe phambili, bekuba yi-success, kuba yi-pride of the nation. But if kwenzekile iwayini yaphela, bekuba yi-shame, bekuba lihlazo. Abanye ngenxa yohlazeka, ngenxa yemithetho yakwaJuda, bebehamba basishiye nesixeko, bayishiye ilali yakhe, ohlala kwezinye iindawo. So kwaseyiveka isidima sale ndoda. Uthi lona ke ongcamlayo, xa seyingcamlile, uthi normally iwayini ekuqalwa ngayo yiwayini edurayo. Abantu sebefudumele, abantu sebeteketa, sekubonakala into yoba bashushu. Kungene ke ngoku le i-cheap iwayini. But this time around, niyigqibelise ngale iwayini expensive. Azange ndiyive iwayini enje. That was the miracle. Xa sebeshusha abantu, nina against all odds or against tradition. And iBhayibhile yena wayengayazi into yoba yenziwe ngubani le wine, but he ended up praising Jesus Christ, engekho aware. Through
umyeni, ngoba uJesu Kristu xa efikile khona endaweni, abawuphetheyo umsebenzi bafumana iglory, bafumana ipraise. But akukuhlanga kuthi siyibambe iglory yethu siyidlulisa kuYesu, ngoba thina we know what is happening. When things are happening in our lives, at work, at school, and everywhere, kupraise thina, we need to pass the glory to Jesus, because nguye osambetheyo, nguye samamkelayo. Ithi iBhayibhile ke xa iqhubekeka nangenxa yexesha, abafundi bakhe sebewubonile lo mqondiso ngaka, bakholwa. Ngamanye amagama, imiqondiso eBhayibhileni, that time uThixo wayezi-announcer in the Old Testament ngemimangaliso nemiqondiso. uThixo ngoYesu Kristu kwi-new announcement usazi-announcer ngemimangaliso nemiqondiso ukuze abantu bakholwe, including aba bakhe abafundi. Ithi iBhayibhile bakholwa, baqina ukholo lwabo, baye bembona more and more kuYesu into yoba unguThixo, uqobo lwakhe unamandla. Uyakwazi ukwenza iwayini ngamanzi, iwayini engavundanga over days, yabila yathini, avela yenze immediately athi hambisa, thatha, sela. Sithetha ngoYesu onjalo, xa efikile empilweni yakho ufika atshintshe izinto. Imiracle awayenzayo empilweni yam ukuthi angene, ndayeka isono, ndayeka izinto ezirongo ebendizenza, ebendingakwazi uziyeka mna ngokunokwam. Ikhona ifiye ebendinayo ebomini bam, kwangena uYesu yahamba ifiye. I was guilty as a sinner. Uthe xa engena uYesu kwangena ijoy. Nawe ungayifumana le joy xa umamkela uYesu Kristu. Umamkela ke ngentliziyo, ukholwe ukuthi wafela wena, yena engenasono. Utsho ngomlomo wakho ufuna abe yinkosi nomsindisi. Uba ungakuthetha loo mazwi entliziyweni yakho right now, ungosindisiweyo nawe. We can pray with you quickly. Landele ke kulo mthandazo if ukhona into oyivayo la mazwi athetha nawe. If la mazwi athetha nawe, landela mna ngalo mthandazo endizawenza right now, ube ngumntu osindisiweyo. Nkosi uJesu, ngena ngaphakathi kwam entliziyweni, uxolele izono zam, ususe uvalo lwam, ususe ukoyika kwam, undixolele ndibe ngumntana wakho, ube yinkosi yokuphila kwam, egameni likaYesu Kristu, Nkosi yethu. God bless you and thank you for listening.